E-barzh an hollved difin, bihan-bihanik on-me, un tamm bihan a vuhez, met traoù a-bouez a lârin. Koukoug, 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 amañ 'mañ, met ne ne welez ket ac'hanon. Koukoug, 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 amañ 'mañ, war an douar du-hont en traoñ. Barzh an oabl kreiz ar stered, ma flanedenn c'henidik, 'vel al lestr a-dro dousik, kollet e-kreiz an hollved. Koukoug, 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 amañ 'mañ, met ne ne welez ket ac'hanon. Koukoug, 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 selaou 'ta, selaou bremañ an istor-mañ. Gwelet 'peus, Katig, sell tout an delioù 'm eus dastumet. Goût a rez, Gwendal? Al liorzh bihan tal-kichen ar skol, lâret 'ra tadig e vo diskaret. Blam bet ata. Me gav din eo benn ober ur parklec'h pe un dra giz-se. Na pegen droch, n'hallimp ket c'hoari eno ken. Sell, Zina, soniñ 'rez gant ar fleüt bremañ? Ya, gwech ha gwech all. Hey, dihan da! Ober bervoud! Sot out, Sina! Oh, an nijal-mañ! Ah! Oh, oh, me lâr dit, gustumin ket ouzh strobinelloù Sina biken. Gwell 'peus? Tal-kichen al liorzh bihan 'maon. Ma, demp da wel neuze, ha? Yen eo amañ 'vat. Sikour 'ta, Gwendal, grez tousig kein 'vitañ. Biskoazh c'hoazh. Torret eo bet pep tra dija, ne chom ket met an dervenn gozh. Deomp da gaout anezhi. Eh, pounner out, az-bun 'ta! Deus buan, Gwendal, c'hoari 'rimp an dro. O c'hedal a ran ar oan bugale. C'hanta. C'hanta. Kit n'ho koaze. Kozet vo. Petra zo c'hoarvezet amañ? Perak e torret pep tra? Goût a rit, kalzik a vugale zo bet o c'hoari amañ, hag ur bern amourouzien o pokat an eil d'egile war ar bank kozh. Ha bremañ, 'mañ ar mekanikoù o tiskar pep tra 'benn ober deus al liorzh ur parklec'h. Oh, ar c'hirri-tan kalz re zo er c'harter. Muioc'h a bled taoler dioute evit diouzhimp. Padal, ur redi eo e kêr e chomfe takadoùigoù natur. Un tamm eurvad e tegas, ar boneur da vevañ e-kreiz an holl savadurioù-se ha takadoù bihan brav. Met te memes tra 'vi ket diskaret ivez? Siwazh, gaou 'm eus aon. Klevet 'm eus bet kontañ deus se gant tud ar baldredan. Ma nozvezh diwezhañ eo goût a rit. 'Benn arc'hoazh e teuio ar pezh mell mekanik betek ennon. Ah. Na lârez ket se, re drist eo avat. Karet out ganeomp. Mat eo, sikour 'ta Gwendal. Oh, jentil oc'h ken-ken oc'h ober war ma zro, mignonedig. Met ne cheñcho tra ebet. Un dra bennak all a c'hallfemp ober. Ya, mar-tre didostait. Sellit 'ta, gwelet e rit ar maez-mañ? Eno zo peadra da roiñ buhez din en-dro lec'h all, kemerit anezho ha plantit anezho en ul lec'h ker, bet choazet ganeoc'h e-spesker evidon-me. Giz-se e vevin, a-drugarez deoc'h. Deus, Gwendal, dav reiñ peur dezhi bremañ. Katig, kontant on-me da vont da blantañ ar maez diouzhtu. Kuzhet mat ar c'hêrioù, pell deus ar gweturioù, e kaver liorzhoù kêr, glazadur kuzh ha kêr. E-kreiz ar straedoù du, war ar mogerioù griz, e weler tu pe du un dra bev hardi. E weler tu pe du un dra bev hardi. Emañ deus an dud sur da gaout un tamm natur, bev dirak o lagad. Ar glas a zo ret-mat, selaouit anezhe, holl saverien tiez, zistrujit ket atav hor takadoù glas brav. Hor takadoù glas brav.